This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauete es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, I'm contento, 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 contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Moro bon dia, bosan ku ta na Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, nos amigunan na Hulanda i tambe kualkier parti di mundu nos yama bosan bon tardi. Nos ta kontentu di kuminsá un siman, habri un siman ku un invitado speshal ku ta señor Miguel Goede, ku nos lo bai wak kon e ser humano ku ta traha den semehansa di su Kreador, ku ta traha pa ser felis, ku ta traha eigenlik pa biba pa semper i ku ta traha pa por a tin e perfekshon den su poder, pero ku ariba sierto momento su usurpashon di desishonnan ku no a korespondé i violashon di akuerdonan entre e ku su Kreador a pone ku nos ta hende nan muribundo i ku nos ta hende nan imperfekto. Naturalmente nos tur su bida ta yega na un final, loke no ta kita ku diariamente nos ta kuminsá dia mas positivo ku ta posibel, nos ta kuminsá dia Ta spera bo sta hasi maske ta un tiki ehersisio rondó di kas enanan òf den bo mes kas, di manera ku e kurpo ta haña e adrenalina nesesario. I ku ora bo baña bo hòrka bo garganta ku awa ku salu òf ku awa ku salu, no, awa ku bikarbonato ku lamunchi, di manera ku nos ta hasi lo máksimo posibel pa e covid 19 ku awor aki ta transmutando pa esaki no afektá nos i asina nan trese problema fiskal pa nos. Awe nos bai papia tokante futuro, futuro di hende, futuro di pais Kòrsou. No tin niun hende mas mihó ku nos yama bon bini sino ta señor Miguel Huda pasobra mañan, mañan nan ta bai tin nan Curaçao 2030 and the University of Governance ta presentá webinar 2020 The Review. Esei ta 22 di desèmber 2020 i bo por registrá ainda. Ke desir di pa den e echo ei nos ta bai kòmbersá awe, nos ta bai promo di brain tapping, pero ta den su mente pa saca algun informacion clave for di. Señor Huda, bon dia. Bon dia, dispensa ku mi a bolto mi lòm un ratu, pero ba kòrda mi ku mi tin ku e dokumentonan. No, ta importante, pasobra awe mi ta hasi bon uso di esei, mi a skucha e dos entrevistanan sumamente interesante ku bo a sostené ku mi kolega na Hulanda, Javier Kratz. Mi ta bai purba moda di no drenta den e áreanan, anto ri Promé ku mi drenta kiko e laga nos kuminsá kiko mañan kon importante mañan ta kiko nos por spera mañan. Osea mi no gusta loke hopi hende ta hasi di yama mòru bon dia pero tòg den e kaso ku mi ke hasié tòg anto bo sa bo introdukshon no tabata komun e tabata un introdukshon ku a resoná kompletamente ku ku Mi filosofia tambe, incluso e parti di cu ta pa medio di nos Creador, inspiracion, etc. Thumbs up p'esey. E idea di mañan, pasobra esey pregunta ta, e idea di mañan ta un necesidad personal cu mi tin pa binti aña caba di haci un evaluacion di aña. Anto den e ultimo 20 añanan mayoria be den e époka aki mi sa tin un evento, anto mi ta invitá algun hende pa kompañá mi, anto nos pasa dor di e aña pa wak ki señansa, ki nos logronan ta, kiko e kosnan ta ku nos tin ku ku nos por a hasi mihó, anto kiko e intenshonnan ta pa e aña ku ta bini. Esei ta e formato ku semper nos ta tin. Loke ta nobo obviamente e aña aki ta ku e lo ta riba plataformanan digital. Normal nos ta hasi uso di un sala, hopi be nos usa e sala Tula na na Cura Hulanda, pero obviamente ku den e sirkunstanshanan aki e no ta bai. Esei ta en breve e kontesta riba bo pregunta. Anto ta hopi interesante pasobra mi a purba di mi a wak, mi sa mi ta prepara bon si, mi a purba di wak e dokumentonan, anto mi ta haña kippenvel, bo sa mi ta haña kippenvel pasobra ta momento ku na Kòrsou mester sali yunan di tera meskos ku den añanan na Merka ora a disidí ku ta bai pusha Inglatera afó a sali e pensadónan bisa kon nos ta krea un sosiedat kaminda e ser humano den dje lo tin mihó perspektiva. Humildemente pasobra nos sabi, anto mi ke bo promé komentario riba dje, De mens weet maar God beschikt. Exactamente. Exactamente. Anto nos no tin bola di kristal. Anto, mi kier sa otro palabra ku bo usa ta, anto e époka di aña tambe e ta nan un energia otro, pasobra reflehando riba bo introdukshon atrobe, nos no por enfatisá sufisiente ku ta binida di di Señor den Kristu nos ta bai selebrá. Anto nos ta ménos di un siman for di esei. Dus den e konteksto ei ku Anto e pandemia tambe ta mustra nos no ku ta humano nos ta, anto ami ta konvensí ku ta pa grasia di di Dios, via di hende, via di siensia, humanidat lo por resolvé e problema aki. Si hende ta kere ku hende komo hende ta bai sali afó, ya mi pa stroba yu hende di kere esei, meskos ku ami ta kere ku ta pa nos sientífikonan lo mester wòrdu iluminá. Anto asina nos haña e solushon. Te mei di ora nos papia over di futuro, e no ta den nos man. E ta nan un otro oportunidat pa hasi un remarke, oke aki tras tambe. Na 97, ami ku un grupo di profeshonal, obviamente nos tabata mas ku 20 aña mas hoben, nos a proyektá e aña 2020. Anto nos a hasi un ehersisio semehante. Anto m'a hasi un evaluashon di kiko e hóbennan nosnan aki di a pensa na 97, 2000, kon futuro lo ta na 2020. Obviamente nos no a preminá yun pandemia. Anto e evaluashon ora nos a hasiel tabata, mi ta kòrda kla kla, ta 02, 02 20, 2 di febrüari 2020. Anto e evaluashon ei tambe nos a hasi, lo bo a top'el riba e internet tambe. Anto m'a saka sierto señansa. Un ta un parti di outokritika, den e sentido ku te ainda mi den dos te proyekto ku nos ta den awor 2030, te ainda mi ta mira meskos. E no tin ku dependé di un grupo di hende. Na 2020 tambe nos a mira asina ei, nos a krea e vision, e vision konhunto, anto nos a lag'é eifó, anto el a bira manera un yu sin mama. Anto si bo bak bek dikon e e resultado di futuro no a logra, obviamente pasobra no ta den nos man, pero komo hende, ser humano souiso nos no a hasi nos bèst sufisiente pasobra e no ta tin atenshon kontinuo pa realisá e vision. Anto esei ta e señansa ku mi a saka pa awor aki nos bai den un siklo nobo di 2020 pa 2030 ku ta bo tin ku duna e yu konstantemente atenshon. E e enseñansa ku mi tin, pero esei mi ta tin na na bini a pasá kaba, ku un hende so, un grupo chikitu so no por karg'é. E tin ku bira un kos kompartí, un kos di nos tur. Anto loke nos ta hasiendo den e rònt aki, nos a kuminsá desaroyá e e vishon 2030. Tambe mi ta kòrda hopi bon for di mi kabes, segun mi ta 3 di mart, 03 03 2020. I nan nos a wòrdu konfrontá kaba ku Covid a yega Kòrsou. Anto nos a bai virtual. Anto virtualmente nos a keda kolaborá henter e aña aki pa nos den sinku round polish e dokumento ku awor aki nos tin e dokumento ei ku nos ta bisa basá. E vishon nunka no ta kla, semper mester update, pero ta tempu pa nos kuminsá Wak kon e transformashon ta tuma lugá. Anto einan nos ta. Sí. Anto Rem a prepará esaki di hende a ser traha den imágen di su Kreador, ku un kurpa fisikal ku tur e órganonan nesesario pa e por funshoná optimalmente i diseñá pa nos yega na felisidat i definí nos piedranan klave ku tin di pone nos pa hiba nos na un futuro ku nos ta visualisá pa nos mes, nos famia, nos próhimo i nos pais. Hende komo un ser spiritual, de fakto sosial. Einan nos a pèrdè e kaminda kaminda nos a pensa ku nos ta hendenan material. Dikon mi ta hasi e pregunta? Pasobra sin kai den komparashonnan kon bin, mi ta kere usa un nòmber pero mi ta usa un nòmber, kon bin un hende vishonista ku gobièrnu ke kibra su pianan, nan ta ser'é den prizòn, pero e no ta su so, e ta konservá su forsa intelektual, e ta baha su speed, manera un di bosan coachnan ta, no? Kambia bo speed, pero e ta progresá ne un nivel humano mas grandi ku ta ser presidente. Nos ta lubidá e parti spiritual akinan ku ta asina elemento, asina klave. Sí, berdad. Anto, wak, Kòrsou ta parti di mundu. Loke nos ta pasa den, tur kos ku nos ta pasa den, ta un variante di problemanan mundial nos ta konfrontando di dje. E e referensia konkreto ku bo ta hasi na dje, entre otro, ta esun di materialismo. Anto en berdad bo ta mira ku nos a pèrdè e balansa entre di material ku spiritual. Anto e e parti spiritual ta e parti di balornan i normanan. Anto esei bo ta mira ku mas i mas nan a bin nan no ta konta, no ta konta mas ta ken bo ta, pakiko bo ta para, pero kiko bo tin. Ya, pa no desviá muchu, pero bo mira dos hende bin, bo ta disidí esun ku ta mas balioso na e outo keda bafo. Anto, Bo no sa ni mes ta kiko esun a hasi pa e por financia e auto via di banco, anto esun cu ta baha su auto modesto funcional cu e e no tin debe paso ta e auto e por afford. Pero eynan bo ta mira mundo a bira cu e desbalansa total di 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 mire na mundo nan ta yam'ele hopi be e greed. Ku un dado momento e greed eksesivo a tuma over, anto e greed, e goloso ei, bo ta mir'é serka nos tambe. Anto mesun kos ku na mundu, un forma fásil pa ilustr'é ta e e salarionan astronómiko ku mundu ta konfrontá kuné, nos nos tambe a konfront'é aki, no ta nada úniko. Anto e parti di esei ta bini for di e filosofia ku un dado momento nos a kere ku ta e e e e filosofia mágiko pa hiba nos dilanti ta e filosofia di merkado. Sí. Anto einan bo ta haña ku nos a kere ku tur kos ta wòrdu solushoná riba merkado, anto merkado ta buska su efisiensia, merkado ta buska su ganashi, anto esei lo ta mas mihó pa humanidat. Segun nos ta progresando kasi sinkuenta aña den e modelo ei. E modelo no ta 50 aña, ta mas bieu, pero e ultimo 50 aña nos a mir'é, añanan ochenta nan ei, nos a mir'é komo e e e fórmula. Anto e e fórmula ei a trese hopi kos bon tambe, pero e e fórmula a bira perverso den e sentido ku e e greed, mas, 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 anto un dado momento el a bai a kosto di e ser humano. Anto loke bo ta mira awor aki ta ku tin diferente grado i variante ku nos ta bisa no, mester di mester di korupshon, korekshon dje modelo. Por ta e modelo di merkado a trese hopi teknologia, hopi posibilidatnan en bèrdat, pero el a pone den desbalansa. Ta un tempu nos tabata tin e filosofia ku nos a bai na e P'nan, Kenta no ta profit so, bo mester wak people tambe, mester ta planet. Awendia e diskushon di ultimo dos añanan ta ku bo mester legumai e e shareholder capitalism, ku ta e e shareholder so mester haña return on investment, anto ku e CEO tin ku wak pa e return on investment pa e e e shareholdernan ta mas haltu ku posibel. Nos ta bisa no, bo tin ku bai na un stakeholder capitalism kaminda E kompania, e CEO plus su hunta di supervishon ta wak ku no ta profit so tin ku e hende manera bo ta enfatisá sea den e kompania pero tambe e konsumidó pero tambe e planeta e mi sa fo'i otro venturenan ku bo ta masha envolví tambe ku polushon ku ku medio ambiente eseinan tambe ta kosnan ku den e formula di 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 biba, no di produci so, pero di consumo tambe, ta cosnan cu nos mester bay mester ta cosnan sumamente normal. E cosnan cu mi ta bisa aki, segun mi, señor Vos, no mester ta shocking pa niun hende. Sí. Ta cosnan, ta cosnan, ya, ta huicio. Ta bisa mi ta contento pa nos para riba, pasobra un di boso quote ta para, ta fe na comienzo bisa, Sea e kambio ku abo ke. Ker di si bo tin un ròl individual pa hasi. Pero e Beibel tambe a bisa hasi ku otro loke bo ke pa nan hasi ku bo. Anto un di e punto klave ta ku no laga bo si ta si i laga bo no ta no. Mira kon fásil e ta. Anto kiko a pasa ta? Anto mi ta drenta den e parti di komunikashon. Den e parti di komunikashon ekspertonan a bai purba hiba ekstremo Definiendo e modelo bo ta komuniká di E, A, B, C, X, Y, Z, kon tal ta ku nan bai buska forma di manipulá esun ku ta skucha dor di paketá e informashon robes, e malu, komo un bon, anto nan tin e mes pen. Anto esaki tin nos den un kantidat di problema pasobra e pueblo den momentonan aki tin un deskonfiansa grandi den tur lokual ku ta futuro mas leu ku awe. Paso nan ta sakando man pa kome awe. Kon nos tin di sali for di e realidat einanan di ku manera por ehèmpel ayera mi tin di hasi kon un konotashon den e kuadro awor ta revelá ku. Tin gruponan, y bo ta tek aba ku Javier, pero si antes ta tin gruponan tras di kortina ku tabata manipulá e gobièrnunan pa nan saka nan probecho di invershon ku nan hinka den e kampaña di elekshon, a por bisa ku ariba sierto momento nan ta birando mas visibel pasobra awoki si bo a sera un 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 polítiko pasobra di e tin konotashonnan di mafia pasobra hende a palabrá Promé ku e elekshon, un tim a palabrá kuné ku nan ta duna sèn anto ku nan ta bai finansiá bo kampaña. Awor ku nos ta papiando ku ta finansiando, pagando polítikonan aspirante. Si esei ta bèrdat, nos a haña nos den un problema moral masha masha grandi di ken e pueblo tin di konfia, anto su hamber, kon su hamber lo konfundié p'e vota pa e futuro ku nos tur mester bai p'e. Bo a bisa mas hopi kos, ando mas hopi kos importante. E un konotashon importante ku bo a hasi ku ta si ta bèrdat. Pasobra esei ta un dilema, un problema ku nos tin hopi awor aki, ku semper bo ora bo haña un informashon di kua fuente ku bo hañ'é, pasobra hopi hende ta kere ta social media so ta saka e kosnan ei. Pero ta tur komunikashon ta saka e kosnan ei ku awendia bo mester hasi e E check ku si ta bèrdat, pero alabes bo tin ku sali for di e senario ku e por ta bèrdat òf e no por ta bèrdat. Pero bo no por deskart'é, mi no sa ke men e no a pasa, pasobra ku tempu e kosnan ta relevá nan mes. E di dos kos ku ta importante ku bo ta bisa ta, bo sa ayera m'a haña mi pa mil i un motibu ta pensa masha hopi over di Kòrsou i su krísis. Anto nos ta den un krísis mas grandi ku nos ta kere. Anto bo mester reflekshoná hopi riba dje pasobra ora bo mira ami ku bo, nos a kome te asta hasi ehersisio. Anto bo mester trata tòg, m'a skibi último simannan un artíkel over di bòbel. Nos tur ta biba den nos bòbel literalmente. Pa diferente motibu. Covid ta of ta forsa bo den bo bubble paso bo bai for na snack bo e papia ku tur hende. Te men di e pida ku bo sa kon ta bai ku otro hende ta di e e kontaktonan limitá hopi be elektróniko ku bo tin anto mas ku otro bo tin ku skucha i trata di imaginá bo ki ta pasa. I mi a yega na e konklushon mi a yega Si ta bèrdat e kosnan ku mi ta lesa, awe mi a lesa un artíkulo ku hopi hende tin pasa Pasku na Surnam ku sardinchi ku aros. Surnam no ta otro fe nos, es mas nan tin mas posibilidat di kome huntu ku nos. Na Kòrsou mi ta teme ku Nos tin ku tene kuenta ku e posibilidat ku hopi hende, semper nos ta tin bon bisiña keseinan, hopi hende lo lo pasa un pas ku hopi limitá, hopi hende pèrdè trabou etsetera. Primer ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Otro kos ku a a tene mi mi ta sinti un agresividat polítiko den Pasku, bien moveshon, pero tambe hopi atake Atake sibernetiko den otro sentido ku ta via di e plataformanan sibernetiko ta ataká hende. Tabata un par di partido ku mi tin ku bisa nan a sali na mi konsepto no malu dor di komuniká sierto puntonan di nan akshonnan etsetera. Pero último siman sigur m'a mira ku esei a bòltu anto nos a bai papia hopi over di persona. Loke e ta ilustrá, polítika no ta un kos fuera di nos, e ta un refleho di sosiedat, e divishon, bo ta mir'é e interesnan personal òf di gremio, bo ta mira nan, e interes di pais komo totalidat mi no ta mi no ta sintié. Anto den e den e style ei di di bringa pa kos, pa bai bek na bo materialismo, anto no papia over di e proyekto Kòrsou, e unda nos ke ta na 2030, bo a mi referí tambe ta e parti spiritual mental ta determiná e físiko, manera nos ta bai aki nos no ta bai yega sigur, señor Vos. Anto. Yama mi Tico, yama mi Tico. Anto e nan mi ke yega ta. Loke mi a sinti falta hopi luna kaba ta e programa di reset. Kon ta e Kòrsou ku nos tin ku bai krea den e realidat nobo? E realidat nobo tambe mi pasa algun remarke, e realidat nobo ta un realidat real òf ta un agenda di otro gremionan ku ke e teoria di New World Order ku bo por ku tin un konotashon negativo by the way. Pero echo ta ku Kòrsou mester kuminsá pensa mas aleu ku sobrevivensia. Anto sirkunstansha a pone ku nos mi ta sinti anto ku nos ta hopi den sobrevivensia. Anto nos gobièrnu sinti drenta den politik a hasi un bon trabou pa yuda nos sobreviví. A bai den negosiashon, atrobe nos ta den e derde tranche ku tur su kondishonnan pa nos sobreviví. Pero bida di hende i un pais no su propósito, tambe palabra ku bo a usa, no por ta sobreviví. Sí. Nos mester sirbi e propósito kaminda nos tur, mi ke hasta usa e palabra felisidat. Sí, no, ke bo us'é, ke bo us'é. Pasobra finalmente nos ta en búskeda di felisidat ku pas. Korekto, anto einan mi ta bisa tambe, mer mi ta nota hopi agresividat pa ku otro, anto hopi nos ta pasa riba otro si tin mester. No ta nobo e tendensia ki mi ta mira e dies aña kaba, Pero tin manera un cambio por ta ta ami ta mir'é for di un bril otro, pero mi ta mir'é e facilidad cu ta pasa riba otro con hende ta pa haña puesto cu e puesto, haña proyecto of no proyecto. No ta tene cuenta cu, segun mi tambe bo a usa e palabra, no ta tene cuenta cu un moralidad y un etica, e facilidad cu ta pone e cosnan en banda basta mi logra mi meta. Mi ta kere nos tin ku realisá nos mes den e dianan aki, ku ta e dianan di Pasku i reflekshon, pa nos bisa rumannan e kos aki, si ta asina nos ta bai den 2021, ta loke bo sembra bo ta bai kosechá. E otro e tendensia ku mi tin mi tin mi preokupá ta ku abo tambe mi ta kere bo ta eksperensh'é. Ku ora bo trata di bisa un bèrdat ku hopi hende no ke tende, bo ta haña bo ku sierto problemanan pasobra bo ta papia na bo konsepto un bèrdat, pasobra bèrdat ta trobe kita bèrdat awendia. Pero a lo ménos mi ta dispuesto di papia over di e kosnan ku mi ta papia. Mi ta kere ku mi ke wòrdu korigí ku si mi ta robes. Bo ta mira tambe ku tin último tempu sierto desaroyonan ta presentá nan mes komo kambio ku mi ta kere ku nan ta di bon intenshon, pero e reflekshon mester ta mas mas profundo. Mi a skibi un otro publikashon, tin un balansa entre ami ku komunidat i nos. Anto e problemanan ku nos tin ta ku e ultimo sinkuenta añanan, kuarenta añanan nos a bai mas na ami, ami, ami. Awor aki ta ami so tin, no tin nos. Anto loke mi ta haña hopi koinsidensia di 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 covid, covid ta splika nos ami, ami no por resolve covid. Si bo ke resolve covid ami, ami, Ta di sera bo mes den bo kas dies aña largu te ora haña otro solushon. Mi no sa ku ta aki dies aña e ta haña solushon, pero nos tin ku prevení i nos tin ku buska solushon. E mentalidat di enfatisá e responsabilidat individual òf ku bo tin ku bai skol pa abo haña bon skol, pa abo haña bon trabou, segun mi pa kosnan ku nos por elaborá e no ta traha. Bo tin ku mi tin mi negoshi tin ku bai bon pa ami bai bon. Tambe literatura ta mustra nos. Abo mi sa bo ta un entrepreneur. Via via mi a fòlg bo hopi aña. Mi ta fòlg bo fe dia bo ta na turismo, angry young man. Mi kier semper keda angry si. Djei bo segun mi bo tabata un di talentonan mas grandi na CTB. Mi no sa pero mi ta kere pa e motibonan ku hopi hende bai disidí pa bai Hulanda. Mi sa bo tin un karera via via hopi eksitoso komo entrepreneur na Hulanda. Mi sa ku bo tin varios empresa einan. Nato, mi ke bo para ketu pasobra mi tata no a gusta ora mi a studia merkado ku mi ta grandi p'e na Hulanda mi di tin dos negoshi ku mi por start. Sea ta den asuntu di hende ku ta muri òf sea ta den limpiesa kaminda tur dia ta subi. Tur dia hende ta muri. Den limpiesa mi a bòltu 250,000 euro pa pa aña ku ta sumamente un salario di 14,000 euro pa luna. Ta bai p'e sèn, ta bai p'e determinashon di switch bo mente pa bo por hasi ku dignidat. Pasobra ora tin di limpia wc, segun mi, ami ta limpia mas mihó ku tur hende. Ora mi drenta, mi sa presis kuantu hende ta paga den organisashonnan, kompanianan pa limpia ku no ta hasié bon. Loke mi tin di mustra ta ku nos mente ta permití nos alkansá un kantidat di kos i un te e kos ta e E retonan di por humildemente hasi uso di oportunidat ku bida ta brinda n'e momento nei. Anto bo sa nos si ku mi ta volg bo, ultimo mi tin gana di entrevista abo un dia, pero pasobra e ultimo capitulo mi hende ta lubida liye, esei ta otro kos ku mi a nota na Kòrsou. Segun mi bo ta tin un near death experience e aña ke of aña pasá? Korekto, anto esei ta pone ku Manera de, de, mi ta bisa tur hendenan kada bes, mi programa yama Ban Mas Profundo. Ami no ta mete ku politica as such di kiko kada hende a nister of a gaña. Bo tin chens pa gaña mi. Mi a kabi un video di speransanan ku nan krea pa e pueblo na 2017 ku niun hende kumpli kuné. Awor si e ta hasi doló, ta abo a gaña hendenan. Awor si e kosnan a kambia, Bo ta tin e responsabilidat, p'esei nos ta drenta den e parti di komunikashon, di bin bin splika bisa tende aki. Promé ku Covid gobièrnu no a duna tal pèrmit, den Covid nos tin tal kontratiempo, e e plan ku lo mester a kaba 2020 awor ta bai 2024. Deal, bo ta kla. Anto e echo ku nos no ta papia esei ta trese nos den difikultatnan innesesario. Bo sa, asta esei mi por tin kompreshon pa gobièrnu. Sí, sí, sí. I bo sa dikon? Ora kas ta na kandela, bo enfoke ta pa paga e kos, bo ta lubidá yen kos, pero e no ta kita ku ta un fout bo ta hasiendo. Anto ku bo tin ku bin bei ku na final di dia bo bira homber di komunikashon òf semper bo ta ta, bo mester bo mester komuniká. Dikon bo a bai bèk pa nos desviá for di kombersashon na bo na bo pasado komo entrepreneur? Loke Literatura ta mustra nos, anto literatura ta un refleho di nos ta pensando kon nos sali for di e problemanan ta ku nos mester di entrepreneur ku ta gana plaka dor di solushoná un problema pa komunidat. Bo no ta bai den negoshi di dakgoot ku regenbak pa bo gana plaka, no, Bo ta bai den e negoshi pa bo resolvé e problema ku muchu awaseru ta bai laman. Anto ku nos por hasi mihó uso di e awaseru pa adelanto progreso di e ser humano, e mes, su su kas, su bario manera bo splik'é. Anto si alabes bo gana bo plaka, ta meegenomen. Anto esei ta e E formula ku nos ta trata di di na mundu ta e formula ku nos ta trata di enfoká, sí, bira entrepreneur, pero bira entrepreneur pasobra ta un posishon den kua bo por solushoná problema pa hende i gana bo plaka honradamente. Ta p'esei mi a tuma nota tambe ku pa entrevistá Sharella Riedel. Sí. Tambe ku ta hende ku ta den nos team, den nos proyekto, nos ta align, asina nos ta traha. Nos ta mira Sharella nan ta parti I Made in Curaçao, ta parti di e proyekto 2030, anto nan ta kubri loke nos ta yama e moonshot di yega na un Kòrsou duradero ku emprendedor, empresarionan ku ta produsí lokalmente, trata di bende lokalmente i eksportá, pasobra kòrda nan tin nan tin nan website, anto asina yega na un bida ku ta satisfasé nan, ku ta beyond ku bo sa kon bo tin bo por bo por kome, bo tin dak den bo kabes, pero bo por sigui krese. Anto esei ta e parti di entrepreneurship. E parti di ku mi ta mira hopi hóben a keda pegá den dje, no tur, bo tin bo tin por lo ménos dos grupo. Bo tin e grupo ku ta hopi entrepreneur tambe, e hóben di startup, e hóben di ke bin ku un app, ke bin ku. ku ku plataformanan digital òf ke bira provider ta bon. E úniko kos ku opservando nan mi ta sinti falta di nan ta bo no mester hasi e koi ke meta ku bo ke bira e next Bill Gates òf e next Mark Zuckerberg. Bo mester ke hasié pasobra bo por resolvé problemanan pa humanidat. Tin bon notisia tambe, m'a tende ku hopi hende ku tin e e don, e abilidat, e konosementu digital a yuda hopi den e corona crisis. M'a komprendé nan a desaroyá basta basta website pa gobièrnu, huntu ku gobièrnu m'a komprendé a desaroyá e app pa toke de keda ku bo por scan Kontrolá eseinan ke men di e nan bo ta mira ke ta sosodé ku Covid ta pone nos ku nos tin ku traha for the greater good, ku nan tin ku pone nan talentonan na na disposishon di komunidat pa wak kon huntu nos ta nos ta sali for di e kos aki. Laga mi para un rato riba e punto ku bo a trese nan, pasobra den skuchando bo ayera mas si tambe un reality check, pasobra awor ku nos ta den kombersashon, pero ta ku ken nos ta kombersando? Pasobra, pasobra tin un grupo ku ta ku radio so nan ta deal, ani ku televishon. Televishon podi ser den parti di notisia. Ke desir di ku dor di ku nos a keda stanká den nos teknologia, anto nos a bende UTS sin pone kondishonnan duru, anto si no ta un kritika ta ku nos a stanka nos desaroyo, nos ta stankando, komo ta wak e teoria òf e echo ku E generashon, e generashon manera bo a bisa Zenny nan, nos ta obstakulisando nan di por bai mas lihé ku nan ku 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 e teknologia ta brinda. Komo komo ta wak e? E bo tin rason. Wak e henter e asuntu di di UTS pa hende no kere ku ta gana drenta den e e hanchi politika mi tin. E ta resultado di E filosofia bieu di kere den merkado. Bo ta tin un kompania di gobièrnu ku ta un pia den merkado, un pia den gobièrnu. Anto gobièrnu ta nos. E análisis ta ta ku nos no por garantisá telekomunikashon di kalidat pa bai dilanti si ta gobièrnu ta metí. Anto nos di no, pone kos full den merkado, paso merkado ta mihó ku gobièrnu. Esei eigenlijk a pasa. Loke e literatura ta mustra bo entre otro di covid, ku tur kaminda, kaminda merkado tabata dominante grandi, ta tin mas problema di tackle Covid kaminda ta tin gobièrnu un tiki mas fuerte. Anto bo ta mira ku hopi pais pa nan por tackle Covid nan mester a fortifiká gobièrnu rápidamente. Korekto. Pa mi na bo un, pa mi ilustr'é chikitu, e promé víktimanan di Covid na Merka pasa mal ratu den e sentido ku Merka bo tin mester di seguro Of plaka pa, por ehempel, un test. Mi a yega lesa un kaso, mi ta kere ta un kaso eksepshonal, mi no sa, ku un pareha of un persona mester a paga 10.000 dòler pa un test. Pasó ta merkado. Anto, kiko bo a haña ku hopi rápido gobièrnu a realisá ku test ta esensial, anto e test a bira un kos ku, segun mi ta komprondé, ku ta gobièrnu ta paga. Ke men di bo ta haña ku mester a kita un kos dje merkado, pone bo e gobièrnu pa e por funshoná. Awor, tin hopi hende ta bai hopi dogmátiko den esei merkado, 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 pero ami ta bisa nan, sigui literatura, merkado no ta malu, pero merkado no ta bon pa tur kos. Ami tin un par di kos ku no mester den merkado pasobra ta E tin kosnan ku no tin preis. Anto salú di hende ku ku bida di hende no tin preis. Anto ora un kos no tin preis, gobièrnu ta mihó pa atendé ku esei. Pero mi no ke desi, pasobra bo pregunta ta e generashon ku e teknologia. E teknologia. Loke mi ta hasi pregunta, no, pasobra e generashon einana no. Mi mes ta fotógrafo ku un kantidat di kámara, pero primordialmente mi ta purba moda di usa esaki pasobra ta na mi fasilidat. Ani Gmail, mi tin di kòrda ku mi tin di bai mi Gmail nan ku mi ku mi ku mi Mac mail nan pasobra e fasilidat di e telefòn ta duna nos un rapides pero bo mester di un internet rapido si. Korekto. E loke mi ta mira ta anto nan nos ta yega na e vishon Si. ku nos falta vishon. Si. Dikon? Nos ta hasi hopi kos. Tur hende ta hasiendo algu, pero si bo no tin un sorto di vishon, un sorto di masterplan pa bo komprondé bo ròl den e totalidat, bo ta bo ta hasiendo algu ku por ta pa abo, bo kompania òf bo hendenan ta algu bon, pero e rendimiento total ta por lo muy ménos suboptimal. Si nos a komprondé e ròl di teknologia den e totalidat ku ta e highway di futuro, ku ta e base riba kua bo tin ku bai krea e smart nation, e smart city, nos a komprondé esei, mi ta kere no si nos lo a hinka esei den e fórmula pa yega na e desishon ei, nos lo a yega na por lo muy ménos un mihó deal. Mi sa ku den e deal tin sierto palabrashonnan pa internet, pa skol, etc. Etc. Pero mi mi ta kere ku mi tin e sentimiento ku nan e no ta sufisiente, ku mester ta ta mas. Anto tin paisnan ku serka di nos, por ehèmpel Aruba, eseinan nunka no a privatisá nan telekomunikashon. Nan ta nan ta bringando kuné, nan ta luchando kuné e te ainda. M'a tuma nota tambe di un lei ku a pasa atrobe e aña aki na Inglatera, kaminda Inglatera pa lei a prohibi privatisashon di sierto kompanianan vital pa estado, entre otro nan telekomunikashon, pasobra China ta tin interes di kumpra akshonnan den nan telekomunikashon. Pa lei a bin sierto rinstrikshonnan. Mi no sa ku China no por tin yun akshon, en todo kaso nan no por tin un akshon asina grandi, un parti di akshon asina grandi ku nan por dikta kiko ta bai pasa den telekomunikashon na China. Anto e parti ei di e vishon ei nos no tin. Si bo wak e vishon ku nos tin, by the way tur hende por download e vishon, Anto e ta riba nos website, artículo di dame san esey, pero e ta gewoon Curaçao 2030 punto net. Bo ta haña un button, bo por download e vision. No ku bo por download e so, bo les'é. Si bo tin komentario ku falta algu òf algu ta di mas òf algu ta kontradiktorio, bo ta mail nos, nos ta studi'é, anto den e vershon di ku lo bini ku ta e vershon 5.1, E no ta planeá, ta dependé kuantu remarke haña. Somewhere otro aña nos lo update sigur por lo menos un be ku bo vishon ku loke abo ta haña di na dje. I nan nos ta identifiká hopi área ku bo mester komprondé kon bo ke pa Kòrsou ta na 2020. Anto esei ta na promé lugá. Nos ta bisa promé, promé kos ku nos ta bisa ta ku nos no tin bola di kristal, bo no sa kon 2030 ta ta, lo ta. Nos ta bisa kontrali na 2020, e plan 2020 nos ta bisa no, bo mester traha kuater senario. Un senario kaminda nos ta keda mas o ménos kaminda nos ta aki, dividí, un gobièrnu fuerte, ku esun ku tin gobièrnu ta hasi desisi den komunidat, nos akinan ta hopi dividí, yen partido, etcetera. Esei ta e senario ku nos yama 2.2, 2.0, manera nos ta haña. Anto, den otro ekstremo bo por haña un un sosiedat kaminda nos ta traha huntu ku gobièrnu, nos ta interkonektá, nos ta traha huntu, nos ta buska solushon huntu. Anto nos ta progresá den balansa ku naturalesa, mas hende ta, tur hende ta inkluí. Esei ta e otro senario ku nos ta bisa bo por yega. Pero mané nos ta splika den dokumento tambe unda nos bai yega, tin ku bisa masha hopi kos den e indukshonnan, ta bai dependé di loke nos ta yama mindset. Mi tin problema ku e palabra pasobra e palabra a bira un palabra popular. Tur hende kier sa ora nan bisa mindset ku e otro komprondé kiko e ke men òf ku e sa kiko e ke men. En todo kaso, mindset ta un tópiko riba dje, pero e ta e ta dependé kon nos ta pensa i kon nos ta aktua ku otro. Anto e den nos ta su ehersisio. Promé ku bo sigui, no bula pasa bai laga e vishon, pasobra den nos negosiashonnan tambe, komo nos ta falta e vishon grandi ei, anto ora nos ta traha leinan si, pero e leinan no ta kuadra ku e vishon grandi ei pa tene. No, no, no. E, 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 te nami ta bai. Nos ta bisa e resultado di e vishon lo resultá den kuater posibel senario den ekstremo ku nos ta keda bringa ku otro, e, e, na, yam'é e tula warda model, anto e otro ekstremo ta kaminda nos a haña otro, anto yam'é e chinmilia model, e plegaria, ku nos a siña tur eseinan, anto konhuntamente nos ta progresá. Kaminda nos a yega ta determiná di nos mentalidat, kon nos ta pensa. Anto mi a bisa, nos tin e mentalidat binti binti, Anto nos tin e mentalidat ku nos tin pa binti 30. Anto tin algun karakterístikanan di e mindset ku nos tin awor aki, mi ta generalisá, ku ta ami, ami, egoismo, bringa otro, pensa término kòrtiku. Anto e otro banda ta kaminda nos ta mas harmonioso, nos ta pensa mas riba riba otro den e totalidat, etcetera. Ok, ku e mindset ei nos tin ku bai kubri ocho a nuebe área. E promé área ku nos tin ku kubri ta mester bin bon gobernashon. Niun pais no ta progresá sin bon gobernashon. Anto e parti esensial di bon gobernashon ta mester tin integridat. Nos mester eliminá òf a lo ménos redusí korupshon. E di dos área ku ta pará den e dokumento ta nos mester bin ku un plan pa wak kon nos ta bai deal ku e problemanan di klima. Nan ta bisa no papia mas over di problema di klima, papia over di e krísis di klima. Nos tin un krísis di klima, nos a mira e tiki awaseru ku nos haña un par di dia pasá, ku ta hopi awaseru pa mi no Como se pa mi no play it down, hopi awa ser a cay, pero bo ta mira si ta parti di di e e clima, e La Niña cu El Niño, nos ta den La Niña, hopi awa ser ta cay, bo ta mira nos infrastructura no por handle, anto sinti mas problema cu nos clima cu nos mester tin un plan cune. Nos a tuma nota cu Meteo a saca, bou di auspicio di Meteo, nos a saca e prome plan ku ta indiká maneho pa ku klima, pero nos tin ku bai traha kuné. E di tres punto ku nos ta bisa, esei Covid tambe a siña nos, pero nos ta sa esei tambe, nos mester yega na produsí un parti mas grandi di nos kuminda nos mes. No komo pais so, nos mester yega ègt, ta kos ku otro hende inventá pero esei no ta nada, nos mester yega en bèrdat na konokitonan di kas ku Hende ta produci parti di nan tayo diario na mes na cas, pero como pais tambe bo mester yega na un produccion cu nos ta baha importacion di cuminda. E ta mas saludabel, e ta mihor pa clima pasobra no tin tanto transport, etc. E siguiente area cu nos ta cubri ta nos salud. Anto nos well-being. Tambe nos a usa ultimo tempo wellness. E no ta, nos ta bisa, e no ta bai pa ausencia di malesa, e ta bai pa bo tin ku sinti bo bon. Nos no ta den e mundo di kura bo ora bo ta malu, e ta, e ta den e mundo di kome bon, den un klima bon, pa bo kalidat di añanan ta mas mihó. I e otro área ku despues di health ku well-being nos ta bisa ta living bo bario ku bo kas. Ke men di nos mester tin un vishon na pa binti 30 kon nos ke pa nos kasnan ta, kon nos ke pa nos barionan ta, anto kon bo ke pa nos konviví ku otro. E otro parti mi tin tres mas pa bai, ta siensia i teknologia. E tin di haber ku nos enseñansa, e tin di haber ku kon nos ta bai hasi mas research, kon nos ta bai bira un sentro di research pa asta nos por eksportá konosementu pa region. Anto basa nos mes tambe den e eskohonan ku nos ta hasi, por ehèmpel den agrikultura, den telekomunikashon, den medisinas, riba un base sientífiko. Anto no sientífiko ku nos mes ta produsí so, pero tambe ku nos ta konosementu sientífiko di afó, pero tambe ku nos ta produsí den kolaborashon. Ora bo ta bai wak e parti di nos teknologia tambe, e state of the art ICT manera Tico a bisa, pero tambe tin e parti di nos tin ku kuminsá pensa, no pasobra mi ke, pasobra mi ta mir'é ta bin riba sèn digital, cryptocurrency, ta kosnan ku nos tin ku antisipá riba dje pasobra mi ta kere ku ta bai bin mas rápido ku nos ta kere. I por último, no pa kasualidat, pasobra nos ta bisa tur ekonomia ta pa sirbi hende. E último kapítulo ku nos ta adreser ta ekonomia. Anto den ekonomia tin hopi kos ku bin, un par di kos ku mi ta highlight. Na promé lugá e mester ta basá riba entrepreneurship. E entrepreneurship ta e entrepreneurship ku mi a deskribí. Anto e otro parti ku nos ta enfatisá ku nos mester yega na sektornan nobo. Bo ta mira ku último dies añanan nos a enfatisá hopi riba skapa nos refineria, ku ta algu ku ta bai kontra di tur koriente mundial. Rònt mundu asta Shell a sali fe petroleo. Nos ta basá riba e mundu servisionan finansiero. Tambe nos ta mira ku mundu ta atendiendo esei. Nos ta basá hopi riba turismo. Anto turismo ta e sektor ku a haña un di esnan mas duru di covid mundialmente. Bo ta mira avionnan ta wòrdu di skrèp, kompanianan di avion ta wòrdu tene na bida, pasobra merkado no por tene na bida, gobièrnu tin ku tene na bida. Pero nos ta bisa mester bin un di kuater òf mas pilar pa nos ekonomia. Anto pilarnan nobo. Anto tin algun pilar ku tin hopi potenshal. Banda di e sektor di entrepreneurship ku por ta un pilar riba su mes. Banda e esun di nos mes kuminda tambe por ta un pilar ekonómiko riba su mes. Bo tin e sektor di kaminda Tico ta referí na e generatie Z ei. Un pilar ta trahando riba dje awor aki, nos ta trahando ku nan, ta e pilar di bin ku un sektor di ICT di Kòrsou. Nos tin hopi kompania lo bo no kere ta eksportá software riba mundel mundial. Un di e mihó paketenan por ehèmpel di banko ta un produkto desaroyá aki ku ta wòrdu bendé den sentena, no sentenares, tientallen landen rònt mundu. Te men di e sektor ei ta un sektor ku por. E otro sektor ku tin hopi potenshal ta e sektor di kreatividat. Kreatividat den e sentido mas amplio. Pero den dje tin algun sektor ku e aña aki a hala hopi atenshon. Ta pa kasualidat Tico tambe a referí indirektamente na dje. Mi ta kere ku mi ke mira ku nos tin un talento enorme pa pelikula. Bo mira e éksitonan ku nos ta tini, por ehèmpel ku Atardi, ku Buladó. Mi a kende Buladó ta e e pelikula ku Hulanda ta manda Oscar pa wak ku e por drenta den e nominadonan pa e Oscar di pelikula estranhero. Asina tin mas, mi ta lubida hopi, pero e sektor kreativo ei tambe tin posibilidat. Anto mi ta kere ku nos ta hinkando hopi esfuerso i hopi tempu den skapa pilarnan ku a sirbi nos bon, anto nos falta atenshon pa pilarnan ku tin potenshal. I nan bo ta yega ku un kos ku Tico, anto Tico mi ta konsiente nos ora yega, ku nos tin ku tene kuenta kuné ta, Tico a referí na dje kaba, e deskonfiansa ku nos tini, etcetera, ku no ta kos djawo, Covid ta a pone bo e mikroskop, pero si nos no bai kuminsá konfia otro su bon intenshonnan, anto traha brùg pa otro, Pasobra e e sekreto tambe ku bai na e inisio di Tico su remarkenan, e sekreto ta di hende tin ku kuminsá komuniká pa hende pa hende, pa sirbi pa sirbi otro. Mi no a pidi Tico pa e entrevista aki, as a matter of fact mi ta tin gana di bis'é no, pasobra. Bo ta drùk awe, awe ta. No ku mi ta drùk, bo sa Tico. Atencion no ta, no ta, atencion personal no ta un cos cu mi gusta anto etcetera, pero mi tin cu sirbi e causa. Si. Anto m'a lesa un buki e siman e aña aki, anto el a bisa mi tende, bo tin ku duna kara pa e kousa ku bo ke sirbi. Bo no por keda sin duna kara paso bo ta paso bo no ta sirbi e kousa. Loke mi ke ilustrá artíkulo na e último punto, si ami ku bo no a traha un brùg awe, mi proyekto, bo proyekto lo a keda mesun kaminda. Sí. E úniko kaminda pa nos proyektonan bai dilanti ta traha brùg. Ku esei pasobra disti ku ta yama mi yo, mi ta invitá bo. No, pero no, ami no, ta bo di mi bai un ora. Sí, sí. Mi ta invitá bo di join nos. Mañan. Join nos no mañan so. Mañan bo ta bai, bo ta registrá, mi ta manda bo e site, bo ta forma parti di e webinar ku mi nos ta pasa den añanan binti binti. Pero bira miembro di e site. Miembro di e site tambe tin un link pa bo bira miembro di e site curacao binti trinta punto net. Anto pasobra mi no ke molostiá hende ku no ke wòrdu molostiá. Si bo bira miembro di e site, bo ta bini riba nos lista, anto bo ta haña updates di e proyekto. Anto bo ta duna di konosé ku bo ke aportá na e proyekto. E no ta kita nada di bo outonomia, ban bisa ku abo ta den esun ku bo ke planta bo mes kuminda, ta bo proyekto bo ta dal bai kuné. Úniko kos ku nos ta pidi ta pa bo lesa e documento pa e pida cu bo ta traha riba dje. Planta bo mes cuminda cu bo ta hañ'e ta bon skibí, si of no. Si e no ta bon skibí, bisa nos kico nos tin cu cambia riba dje. Anto, manera nos ta bisa na holandes, voor de rest, nos ta bati man pa bo, yuda bo, duna bo tur sosten, vooral moral, pa bo ta exitoso den planta bo mes cuminda. Pasobra loke mi a bin ripará, anto mi ta bin bèk na e remark ku mi a hasi, ku hopi hende ta hasiendo hopi dje kosnan ku nos a skibi kaba. Danki Dios. Loke nos mester ta, ta di konektá nan tur otro anto hinka nan den e bigger picture. Anto esei lo hasi ku e vishon riba su mes, si bo les'é, bo ta bisa ta riba kua planeta e hendenan aki ta biba, bo anto bo tin rason. Pero si nos hasiele ku yudansa di hopi hende, nos e ta un vishon realístiko, pasobra nos no tin no di warda riba yon hende pa implement'é, bo mes ta implement'é. Pa mi ku e e e ehèmpel di e entrepreneurnan, I Made Curaçao, e plataforma ei ta eksistí. Un ta nos a kre'é. En ta di nos tampoko, nos no ke tin yun andel den dje tampoko. Loke nos ke ta pa nan ta eksitoso, anto nan ke ta pa ta eksitoso pasobra nan ta parti di e vishon, nan tambe a komprondé esei, ku nan ta parti di e vishon, anto asina si tur hende mira su mes proyekto den e vishon total, Nos sa ku kiko e otro ta bezig, anto nos no ta mir'é komo un menasa, nos no ta mir'é un kos ku nos tin ku envidiá òf ku no tin ku stroba, no, enkurashá nan, paso si nan ta eksitoso, aki un aña, dos aña, yegando 2030, nos tur lo ta mas leu. Sí, pasobra ora nos ta krea e sírkulo di éksito di henter e nashon ku ta duna un sinergia na e konfiansa i e speransa ku kada hende por. Pasobra ami den un point of view par dia pasá a bisa, so nan tin asina tantu oportunidat, nos un papia di ruilhandel, nos un papia si kosnan ta difisil awor akinan, kiko ta mi talento, kon mi por meet bo ku no tin e sèn pa hasi un kos pa bo i abo por meet ami pa nos por pasa e tempu difisil akinan, anto keda den perfekshon di ta sernan humano ku ta brinda un bon produkto, un bon servisio, pero tambe konfiansa. Pasobra no lubidá, nos ta birando hende grandi tambe, ami tin awor aki 68 aña, naturalmente mi tin gana pa hende bin traha seka mi òf pa mi kos ku ami por, pero mi ke laga otro hende traha. Pero konfiansa ta bai bira e kos di mas grandi. Anto pa bo ta un hende konfiabel bo mester ta un ser humano ku ta Trankil den bo mes, ku metanan, ku normanan, ku balornan di bo si ta si, bo no ta no, bo disponibilidat pa yuda i hasi bon servisio no p'esèn pa hasié. M'a duna un ehèmpel un bia kaba. Bo yama un ekstranhero bin wak un trabou di shen florin, e ta ningué. Pero ta pasobra el a bin wak esun di shen florin chikit ei, bo ta dun'é su i dos shen i di mil. Anto esei nos tin di komprondé ku un no ta e. prijs bo tin di paga riba dje, sino bo kalidat di servisio i ser hende, di ser un hende ku ta bisa, wèl bo sa kiko, mi tin esaki, mi ta preferá sier ku Tico, aunke ta mas karu, pasobra mi por konfia. Anto tin un kos mas, Tico, den loke mi ta bisa, nos tur ta pasahero. Mas pronto ku ta posibel un hóben ke hasié, e ta di dje. Mi proyekto, nos proyekto ta traha ku nos ta pidi bo orte. No, bo ni no di orte, nos ta regalá be. E ta traha asina ei ku si bo kere e ta di bo. Pasobra mas hende hasié di nan, tom'é hasié di nan, e ta mas serka di loke loke nos nos ke ke logra. Anto ku nos nos lo logra e ta depende di di tur hende. Nos ta hasi nos parti, ta manera mi ta bisa kiko bo ta mira na dje ku e no ta hasi e kos ki pa eskoho, ta esaki ta su talento anto esaki ta hasi. E ta ta gewoon by being himself. Anto esei tambe mi ta trata di hasi mi mes. Ta ku e e donnan, e talentonan ku mi tin, ta eseinan mi ta usa, anto esei mi ta trata di di sirbi. Anto ya, ta fin di aña, mayan nos stay, mi ta spera di por topa bo. Bo ta bo ta mas ku wèlkòm, pero ku e kantidat di hende ku nos tin registrá, ku ta mas o ménos 35, 40, mi ta mas ku satisfecho, pero mas ta wèlkòm, pero esnan ku un na un evento un hende yega bisa mi ora aña pasá, esnan ku mester tei lo tei. Anto nos lo pone nos energia positivo pa wak ku nos por duna aporte na un Kòrsou ku por mihó. Anto e úniko kos ku mi ta kere òf un di e kosnan mas fásil ku nos por hasi ta gewoon konektá, anto no pisá, levemente informá otro e palabra di Tico ku kiko abo ta kiko abo ta hasi anto dikon bo ta hasié. Ami ta splika bo kiko mi ta hasi anto dikon mi ta hasié. Anto wak ku nos proyekto por esei tambe bo splika. Gewoon dor di abo ta eksitoso ami ta eksitoso. Anto bo no tin no di ni yuda si bo no ke, pero mi ta yuda bo òf si bo por yuda mi. I e mal si nan bon ami semper tambe mira e plataforma akinan no ora Javier ku Natalie a pidi mi pa mi bini despues di Radio New Song bin hasi plataforma mi di mi konosé plataforma mi studi'é kompleto pero ta un plataforma di diálogo pero mi ta draai e manera televishon pasobra mi ta pone video mi ta pone potret mi ta pone tur kos nos ta draai ainda riba un nivel ku televishon no por draai pero nos a bisa ta e promé plataforma ku ta bai den diálogo di reino kaminda nos ta mira otro komo kompetensia sino en bes di Bisa negativo dje makamba laga nos papia ke hulandes e hende ka nase na Hulanda pero e marokano tambe e turko tambe anteori nos ta drenta den un ball game nobo di por saka i konekta pensamentonan positivo ku ta duna nos aliento pa nos sigui hasi loke ta bon pasobra tin bia mi tambe ta lanta bisa ku e bagamunderia tin bia ku ta pasa den politika dikon mi ta kansa mi trabou kabes di sinta dos ora purba moda di hasié. Pero a risi mi no hasié, mi no ta honesto ku mi mes. Tin kos ku mi por share, mi tin bida, mi ta share, mi ta yama bo danki ku bo a tuma tempu tòg pa bo share ku nos. Desea bo hopi éksito. Mañana mi tin di wak ku ta via di mi telefòn mi ta konektá pasobra mi bisa I'm not a robot riba esaki, e ta laga mi drenta. Mi si bo ke manda e link pa mi, pero mi no por drenta. Bon, mi ta bai divulgá un sekreto, un sekreto òf un surprise. Nos lo transmití gewoon riba riba Facebook. Ok. Anto lo mi usa mi mes account, Miguel Goede. Dus Ker si disi mi por nos por counter, nos por cross post como anto. Sí, tecnológicamente e por. Paso e ta un webinar, anto M'a disidí mas o ménos kaba ku bo mes konosé e plataforma ku mi lo klik e boton pa nos bai live riba Facebook. Ki ora ami ta pidi Javier tuma kontakto ku bo pa nos cross post mesora, anto nos tambe ta bai live mesora. Sí. Anto di mes mi lo manda e link pa bo komo dòbel. Pa e e link tambe. Masha masha danki. Mi ta yama bo danki. Danki ku nos tin hendenan ku ta willing pa pensa pa un mihó sosiedat konformá dor di hendenan ku tin prinsipio, norma ku balornan, ku sabi ku den e búskeda di loke nos ta buska i nan nan felisidat, nan nan mester krese den amor pa nan por tin e felisidat i fomentá pas un ku otro. Anto mi no ta un santu, mi ta un mi ta un pekador meskos tur hende, pero manera e presidente ku bo a quote na inisio sin menshoná su nòmber, el a bisa si un santu ta un pekador ku tur dia ta trata di ta mihó hende, sí. Anto den anto den esei mi ta trata realmente ku ya, en bèrdat tur dia di ta un un tiki mihó hende. Sí, masha bon mes. Anto Rey, Mi ke yama bo danki, mi ta invitá abo ku ta wak pa bo lese dese material, a mi a keda positivamente impreshoná pasobra ta Danki. ta habri un kantidat di kos. Si bo tin un internet i un computer, tin sitenan otro ku bo por bai buska e quotenan ku nan a quote. Ta nifiká ta bira sumamente interesante pasobra long life learning ta un dje objetivonan tambe. Nos tin 68 aña, pero nos ta kla. Nos ta Bo ta mas leu ke hopi di generatie Z. Anyhow, nos ta yama bo danki i desea bo éxito mañan. Nos ta on. Ku un cross Ok. ku bo di manera ku kos bon nos ta kompartí ku otro. Felisidat. Tabata un placer. Un Anto placer. si si mi no tin e suelto di topa bo e e oyente of e televidente Mas pa Pasku, bon Pasku. Pero mi ta konfia ku nos lo toma promé ku Pasku. Ok, fantástiko. Kòrda bon tin lei seku, ke si nos bota un. Anyhow, nos yama boso danki pa e parti akinan. Nos ta ban pa algun parti musikal pa nos topa ku Sharella Rida di Made in Curaçao. Kumindá Sharella pa mi. Sí. Laga nos banca esaki promé, esaki ta un regalo di Stanley su, laga mi pone esaki. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. And so I'm offering this simple phrase from kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. E biaha aki ku sierto ingrediente ku nos no a kustumbrá ku nan, te asta ku hopi kos ku nos no konosé mes. Falta di alegria i ánimo den hopi kas, komunidatnan hint'é di lòk rònt mundu, sernan kerí ku a bai, famianan ku no por reuní ku otro pa motibu di un viro. Ken por a pensa? Humanidat mester revisá kada un di nos su responsabilidat. Pero tòg tin un speransa. Nos tin un speransa basá den e obra di nos Kreador ku a bisa nos ku kos lo drecha, pero ku nos mester hasi nos parti. Ban uni huntu den orashon, pero tambe den e akshon pa respetá tur e reglanan i asina nos por logra pasa un Pasku i un fin di aña den e mihó manera posibel. No laga alegria i positivismo kai. Pa duru ku e situashon por ta, keda positivo i hasi bo bèst pa nos por brasa otro mas ku ta sin mishi, stima otro sin midí i kuida otro ku tur forsa ku tin pa nos por bisa ki ratu, Kòrsou, Bon Pasku i Felis Aña Nobo! Ami ta gosta pidi masha bon di mi amigu venezolano anto kombertí den un yu di tera, yu di Kòrsou, Herman Gruber. Saludos p'e. E ta bisa, laga nos brasa otro mas ku ta sin mishi. Esta bunita, no? Laga nos brasa otro mas ku ta sin mishi. Anto kòrda ku Covid no ta kohe hasi wega kuné, ke desir di laba man, kambia paña ora bo sa di kaya, protegé bo famia, hògel garganta, subi bo sistema imunológiko, bebe vitamina C, tres bia miligram pa dia, bebe vitamina D pa e habri e sèlnan, bebe vitamina ku zinc, di manera ku bo ta fortalesé i kome bon. Stòp di kome junk food, wak kiko abo ta kome, Selektá bo kuminda bon i komplement'é ku bèrdura te kaminda ku e bèrduranan bo por ofòrta. Tin diferente bèrdura ku nos kada un lo por usa. Anto kòrda. De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je wil niet eten, maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee man. Middag die anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. En geen centimeter hoor. Anderhalve meter. Jullie luisteren niet. Anderhalve meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. Anderhalve meter. Asana anderhalf. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. In Suriname is het 2 meter hoor. Anderhalve meter. Het is geen grap. Corona ne pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. Anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. En geen centimeter of millimeter. Anderhalve meter. Met je mondkapje op. Kòrsou, splika mi ki a pasa bo Ku tur bo hendenan ke bai laga bo Akinan semper nos a biba konfortabel Pero envidia si nos tera insoportabel Den gobierno solamente pleitamento Tur santu dia nan ta hiba discusion Ta stroba otro pa niun no bai dilanti Aunke nan tur ta dje mesun coalicion Duna mi solamente e motibu Dikon decencia ni moral no a keda bibu Ta kon nos por a para bira asina ku dishi envidioso nos ta biba riba un mina Awor si mi no ta mira niun salida Ma perde fe i mi ta tur. desespera Ma bisa nunca lo mi bandona mi tera Pero awor si mi speransa agota Ay nos lidernan. Social di tal forma ku aki kuater su impakto ekonómiko e produkto di Kòrsou a bira muchu mas kompleto. Masha masha danki, hopi orguyoso i sigui asina Randy ku famia, ke empresa, konfiansa, perseveransia, persistensia pa nos dushi Kòrsou. Masha masha danki i hopi éksito! Awor si mi no ta mira niun salida, m'a perde fe i mi ta tur desespera. M'a bisa nunca lo mi bandona mi tera, pero awor si mi speransa agota. Ay, nos lidernan tur a bira lomba, ta manera ku nan ta preokupá. Pa Hulanda nan ta sirbi komo bomba i poko a poko nos pais na entregá. Pa Hulanda nan ta sirbi komo bomba i poko a poko nos pais lo terminá. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal. Universo mesa traha. Corazón ku mundo a crea. Na Caribe su ventaja. Isla Puerto, bahía di historia. Consuelo di porta, o playa di alegria. Rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman. Refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa foi lamá, refugio pa solitud, puro i elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, continente pa tera, trampolín abierto, caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Sí, Kòrsou ta mi pais, bo pais. Nos tin Sharela mesora huntu ku nos. Sharela, bon siman, kontentu di tin bo serka nos. Danki igualmente. Sharela, uh, nos van enfatisa un rato huntu ku uh, Miguel Goede e nos a bai riba, entre otro, el a bai riba entrepreneurship, e, e rol importante ku abo ta hunga tambe den krea un plataforma made in Curaçao pa yunan di tera por proyecta loke nan ta produci akinan localmente pero tambe internacionalmente. Inderdaad, inderdaad mi ta traha huntu ku Miguel Goede, señor Miguel Goede, nos ta bezig ta purba di kanalisá kosnan di tal manera ku nos por haña un mihó resultado kompará ku loke nos tabata hasiendo promé. Men di kos ta un lokura pa ripití kosnan ku no ta funshoná, pues ta tempu pa nos hasi kosnan ku E posibel ku un resultado hopi mas mihó. Sí, awe ki bo tin pa nos? Ma logra Bon, awe mi keda papia kon importante kada hende su florin ta. Hopi be nos hendenan no ta komprondé ku kon tiki ku nan tin, ku esun florin ku nan tin ei, esei por hasi kambio pa kada persona. Mi ke papia over di ora bo ta kumpra lokal. Ora bo ta kumpra lokal, kiko bo ta hasi? Kesei kiko e resultadonan ta? Mi a manda un slideshow tambe, pero mi ta kuminsá papia over di esaki. Kumpra lokal, invertí bo sèn den nos mes komunidat ta nifiká ku nos sèn no ta bai afó. Ta nifiká ku mesun florin ku bo a saka kisas serka e hende ku ta hasi bo kabei, e hende ku ta traha produkto pa bo kurá, e hende ku ta kose paña, etsetera, ta nifiká ku e florin a keda serka nos hendenan. Di mes manera e persona ei ta bira kumpra algu otro serka e siguiente hende i asina bo ta mira ku tur ta haña e benefisio di esun i kada florin ku nos ta saka kada dia ora ku nos ta hasi kompras. Ta mester ta un kambio di mentalidat kaminda ku nos ta bai i kumpra numa pasobra esei ta mas barata, e marka ei ta mas konosí, etsetera. Pasobra kada florin ku nos manda afó no ta bini bèk fásilmente. Tanden ku nos kumpr'el lokal esei ta keda kore den nos mesun komunidat. Fuera di esei e e kompania lokal ta bai sponsor un grupo di spòrt, un grupo di hende grandi mas lié ke kompania internashonal. Pasobra e ganashi di un kompania internashonal mester bai serka e doñonan ku ta pafó di Kòrsou. Pues ku Made in Curaçao nos ke pone e énfasis ku abo tambe si ta dies florin bo ta pone pa luna pa pone apart esei ta e sèn ku bo ta invertí den nos ekonomia, hasi esei por fabor. Si bo por saka hopi mas tantu ku esei, mas mion ainda. Anto esei ta un dje benefisionan ku Covid a duna nos awor aki, ku nos tin ku keda Kòrsou i di tal manera nos mester wak rònt un tiki mas tantu ki nos mes dushi isla ta ofresé nos. Sí. Mi ta sigui, pasobra mi a papia asina lié, mi di kisas mi duna Tico chèns di No, kombersá. dame, dame pasa un di kone, mi ta por amor di otro persona ku mi konosé, laga mi pasa esaki. Mi nomber ta Rose Kramers y mi ta di Rose's Creation. Awe mi ke mostra bo e locual cu nos ta traha, locual cu nos ta diseña y traha pa fin di aña aki special pa bo cu ta busca un regalo made in Curaçao. Nos tin nos rosario di pieda di Tafelberg. Nos ta skohe piedanan, nos ta forma nan, nos ta bati nan, kibra nan, bora nan, traha e rosario i tur esaki na man i ku hopi dedikashon. Nos tin rosario tur tamaño bo por bisa. Grandi pa bo por kologá den kas, pero tambe algu mas chikitu ku bo por hinka den bo saku, algu ku bo por kolga den den outo. Banda e rosarionan di Tafelberg nos tin tambe rosarionan ku nos ta traha di otro piedra, perla, glas pa piedra, diferente koló, diferente tamaño. Rosario ku bo bisti komo kadena, rosario di armband, rosario pa mucha. Diferente koló, manera bo mes ta mira aki di rosario nos tini. Nos ta traha tambe i deseñá diferente tipo di armband ku piedra presioso, piedra semi-presioso manera amatista, lapis lazuli, agat, rose quartz, Indian agat. Pa hende hòmbernan e lava rock ta hopi gusta, koló pretu, strong, power, e ta promové komunikashon, e ta ground. En fin, un kantidat di piedra semi-presioso ku tambe nos ta traha armband kuné i ku nos sa kombiná tambe ke piedra di Tafelberg si bo ke algu diferente. Pero si bo no kere tambe e ta full piedra presioso tambe. Awe mi ke lusi un renchi orea ku m'a traha di Tiger Eye. Nos ta traha hopi ku Tiger Eye pasobra e ta un piedra hopi gustá, un piedra di protekshon ku tambe tin hopi hopi poder. Banda dje m'a kombiné ku un kadena stainless steel ku un medayon di nos tata. Anto mi armbandnan tambe awor aki ta di Tiger Eye koloi oro i Tiger Eye kòrá. I asina nos tin diferente kos, diferente tipo di armband, diferente tipo di kadena. I nos best seller banda di e rosario di Tafelberg ta e armband di bida di Hesus. E ta kuminsá for dje strea na Bètlehem te na final di e bida di Hesus. Tambe nos tin bida di la Bírgen. Nan ta bin ku nan karchi kant en klar, asina e hende por wak e historia i bisti su armband ku hopi deboshon. Yama nos! Nos t'ei! Nos t'ei pa yuda bo! Sinku djesun nobenta 99 Nos ta yuda bo skohe e regalo ku abo ke hasi e fin di aña aki, e regalo made in Curaçao i made ku amor. Si, traha ku amor. Esei ta un dje videonan ku mi por a pone mas mesora riba dje. Ku Sí, pero Tico, esaki ta hopi importante pa nos hendenan komprondé. Hopi be ku bo ta bezig ku un empresario lokal asina, e hende ta hasiendo e kos aki ku pashon. Mas ku ta un kos pa gana sèn kuné, ta un kos ku tin pashon kuné, kan bo sa ku e ke hasi el di mas mion ku ta posibel. E hende ta bai invertí tempu pa buska informashon, kon kon mi ta hasi el ku produktonan mas ku ta mas mion pa nos tipo di klima, pa produktonan ku ta mas mion pa nos tipo di kueru, pa nos hendenan ku ta biba akinan. Tanten ora ku bo kumpra un produkto ku ta bini di afó, E ta por traha ku produkto general, ku pa mayoria hende e bai bon kuné. Pero si bo haña un kos ku ta spesialisá, semper esei lo ta un tiki mas mihó ku un kos ku a wòrdu traha ku un públiko en general. I e klientenan ku ta produsiendo lokalmente, dame un bista ta kennan ta, ta den área di agrikultura, den área di Di kiko mas? Konta mi. Bon, nos tin kasi tur kos aki na na Kòrsou, no? Nos tin asta hende ku ta traha boto aki na Kòrsou. Ta un dje e kosnan ku a bai pèrdí un tiki, pero awor aki ta biniendo bèk atrobe kaminda ku nos a kuminsá mira e pashon pa loke nos a insistí riba nos isla hopi tempu. Tende pronto lo nos manda mas informashon over dje persona ki ku ta bezig ta drechando, pasobra tin mas ku unu si mi tin ku bisa. Pero nos ta bezig ku unu ku ta bezig ta drecha pa asina e por drenta den e públiko mas grandi. Pasobra nos hendenan ta un tiki verlegen di nan mes, no? Pa pa sali afó i promote nan mes. Pero nos komo ta públiko, nos ku tin e forsa, ku nos florin, dos florin, mil florin, tin ku mustra nan ku no, nos ta orguyoso di boso i nos ta sostené boso ku nos sèn. Nos ta kumpra lokal i asina nos ta sòru pa nos sèn keda bira aki na nan. Nos ta sòru pa e hende ei por kultivá su talento, su konosimentu i konosementu di nos isla no bai pèrdí. Nos ta invertí den nos kultura, den nos mes hendenan, den nos mes ekonomia. i tambe ku e hende ta keda un hende ku ta independiente. Pasobra ora un hende tin su mes entrada, e ta ménos fásil pa e hende ki bai bira korupto, kriminal, etsetera. Pasobra no tin pakiko. Mi tin mi entrada ku mi ta traha ku amor i pashon p'e. E ora ei bo ta haña e ora ei ku henter Kòrsou ta bai kambia e manera di pensa, hasi kos pasobra nos tur tin nos identidat ku otro hende ta aportá na dje. Sí, hopi bon. Nan wak si e video kinan, ma dal, bo sa den kua video ma dal. Ma dal den video di komo di traha. Ami wak esaki. Djarason awor, dia di sinku di mei, BPM i Aqualectra tin un seminario di henter dia tokante di outonan eléktriko. E seminario aki ta na Santa Barbara Resort i ta pa tur hende. Nos ta duna informashon ekonómiko práktiko i tambe kon nos ta yuda ta nos hasi nos pais mas bèrdè. Nos ta spera bosnan tur na Santa Barbara Resort. Volg e Facebook pagina di BPM pa asina haya mas informashon. Je komt thuis van je werk en dan, dan begin je met laden en de volgende ochtend dan zit hij vol. Ja, de automatische schakelpook, zeg maar. Ik zal hem eventjes zo zetten. Nou ja, het is gewoon één, één bewegingje zo, dan staat hij in zijn versnelling. Oh. En dan kunnen we, kunnen we rijden in principe. Dus zullen we... Let's do it. Let's do it. Listen to it. Dus je hoort niet veel. Ja, trek goed op. Ik zie me wel in zo'n wagen hoor. Sorry? Ik zie me wel uh, ja, zo'n eco-wagen, ja. Dit is geen Tesla hoor. Dit is, uh, als je in een Tesla zit, dan wordt de lucht uit je longen geperst. Dit is gewoon een uh, simpele Leaf. Tot hij op toeren is. Dus je, je, je geeft gas en dan heeft hij kracht. Het rijdt heel prettig. De afstanden die je rijdt die zijn zo klein dat je met je range van, van ongeveer 150 kilometer kom je eigenlijk makkelijk uit. Dus voor in mijn geval, ik rijd ongeveer 20 tot 30 kilometer per dag. Ik kan er vijf, vijf dagen mee doen voordat ik weer opnieuw moet, uh, moet gaan laden. Dus uh, ja, eigenlijk is dat heel uh, goed, goed te doen. Het is, het, het is geen ehm, vervelend iets geworden. Ik vind het eigenlijk gewoon veel gemakkelijker dan wanneer je naar, naar een pompstation moet rijden. Ehm, je moet je portemonnee meenemen, je moet gaan tanken. Het, het is toch een lastig dingetje elke keer. En, en nu uh, kom je thuis van je werk, je stopt de stekker erin en klaar is Kees. Eén keer in de vijf dagen. Sí, Tico, bon ku bo a topa e video ei. E video ta over di un seminario ku nos ta tin over di auto eléktriko, ku ta futuro di ya henter mundu, no? Di petróleo eseinan no ta kosnan ku ta bai keda. Pues akinan bo ta mira kon e auto ta kore. Anto ku bo ta tende e muziek tras di dje, pero ora ku ta den e auto ei bo no ta tende nada i hendenan pafó tampoko no ta tende bo bini. Ke men di asta nan pone zonido èkstra na e auto pa asina, sorry ku mi telefon ta ring, nan pone sonido extra na e auto pa asina hendenan ku ta kana kant di kaya sa ku e auto ta biniendo. Anto sinta den e auto tambe bo ta ripara ku e auto ta trek op ketu ketu, mesun bon ku kalke otro auto ku ta un auto ku ta kore riba gasolin òf diesel, foral mas ketu ku esun ku ta den diesel e ora ei. Huntu ku esei bo ta mira ku e konosementu aki ta konosementu tambe ku tin na Kòrsou, anto hopi bes nos ta papia over di kumpra lokal, nos a papia over dje produktonan, pero esaki ta un dje kosnan ku bo ta mira ku ta kosnan ku ta servisionan, konosementu ku Kòrsou por eksportá e ora ei. Pasobra nos tin un kompania tambe lokal ku ta traha instalá kosnan ku ta zonnepaneel. E zonnepanelnan mes inderdat no ta wòrdu traha na Kòrsou, pero e konosementu di instalashon, e konosementu di e baterianan etseteranan si ta nos yu Kòrsounan tine. Anto bo ta haña ku ta yu Kòrsounan ta bula bai riba otro islanan den Karibe pa yuda instalá i pone e zonnepanelnan ei. Di tal manera atrobe ekonomia di Kòrsou ta bira i nos ta biba di un manera mas bèrdè. Sí, i ami ke bo trese hendenan di zonnepaneel. Mi ke bin ku un programa spesial ariba kon zonnepaneel sin pega riba sistema di ret di Aqualectra òf apart òf riba dje. Kiko ta e alternativanan pa si un blackout bolbe bin ku bo tin un tiki lus den kas ku bo no tin no di sende bel. Esei di nos tin kompromiso pa traha un spesial ariba energia solar. Sí, claro, nos ta bai hasi esei sigur, pasobra tin diferente kompanianan ku ta hasi esaki. Anto den mesun kos mi ta bisa duna un parti den loke ta teknologia di zonnepanel, bateria, e ta bai asina lie atrobe ku bo ta haña diferente tipo, no bo tin A klase, B klase, C klase, i kada pòtmoni kiko nan por hasi. Pues ta hopi interesante pa bo sa ora bo invertí den un kos asina, pasobra ami ta ta bintiun ora sin koriente, dia ku nos ta tin e blackout hopi largu ei. Mi ta tin gespreknan ku mi mester a hasi ku hendenan djafó, ku mi no por ni bisa nan ku algu a pasa na Kòrsou, pasobra ami tin mi telefon tambe di flow. Pues e ora ei ni mi telefon mi no por a usa pasobra el a kai afó. Bateria di telefon mi no a karg'el, el a baha. So mi a pensa, koriente ta bin un bes aki, mi ta warda mi tres, kuater ora, pero ora ku nos a yega na e dies ora ku awor si mi tin ku hasi algu, ya mi no por a hasi nada mas. Pues e ora ei mi a pasa bèrgwensa komo un persona ku ta un entrepreneur na un otro kompania pasobra mi no por a komuniká i bisa ku lo mi no t'ei. Pues den e kaso aki nos tin diferente kompanianan ku lo por informá kiko ta e los pasonan pa nos hasi, kuantu ta kosta nos, kiko nos por pone riba e che, mi ke hasi esaki riba ret, sin riba ret, ku bateria, sin bateria. Komo bo usa e outo eléktriko tambe pa asina bo no tin ku invertí den bateria? Pasobra ami mester di un outo nobo awor aki. Mi a usa mi outo te de laste depchi ku mi a invertí den dje. Pues awor aki ta tempu pa mi wak i lo mi wak un eléktriko. Ban spera ku mi por yega einan. So di mes nos tin ku spar pa nos yega einanan pa nos por kumpra e outo nobo. Sí, i e segunda manonan na Miami tambe ta bon preis. En berdad, ke men di, mi ker a bisa esei, pero kasi sigur esei ta bai bira mi kaminda ku ami tin ku kana. Pero ku Dios su bendishon, nos no sa, kisas mas mihó ainda por yega. Anto e autonan ta bunita, wak esaki. Claro, nos na Santa Barbara nos a kore den varios di nan, ta tin e Nissan, e e Leaf, ta tin e Tesla, ta tin esun di Hyundai, E Hyundai mi mes tambe a kore, anto mi tin ku bisa bo eigenlijk ta esei mi ke, pero e e prijs ta pone mi pensa ku lo mi tin ku tuma tres trabou mas aserka. Pero mi ta contento ku bo teknologia nobo hopi be ta kosta un tiki mas, no? Sí, i den e desaroyo di futuro, no, nos kreatividat i nos deseo pa por brinda un servisio ku ya ta kon bin hendenan no kòrda riba dje, e ta kasi dilanti na nishi tur hende, pero abo ta kreyele, anto bo tin, bo ta traha bo kas, bo tin e trankilidat nobo di traha den e teknologia moderno ku bo ta usa bo ora di produktividat na ora di us'é. Ami gusta e tipo di kosnan pasobra Si mi por traha un trabou di un luna den un siman, mi ta traha i ora mi tin tres siman pa mi mes. Anto si e mundu nobo ta bai siña nos ku nos. Sí, mi ta, sí, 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 ta idea nos ta bai, anto mi tin ku bisa ku ya ami tin sigur ocho dies aña ta traha for di kas, anto bo ta mira ku den kuminsamentu hopi hende no ta bai mee òf pensa ku bo ta hasiendo algu otro anto bo ta sinta na kas, i menos rèspèt pa esaki, no? Anto no ta tin hopi hende ku keda para over di bai local of e tipo di kosnan berde aki. As bo ta tene tempu ku Aqualectra ta ta prohibí hendenan pa pone zonnepaneel aki na Kòrsou, esaki ta binti, trinta aña pasá mi ta kere. Anto bo ta mira ku awor dor di purba para loke ta kosnan ku ta di futuro, nos a bai kai patras tanten ku otronan si a sigui kana. Tur kos ku nos tin paga bon tinu na dje, pasobra bo no por evitá ku Tecnologia ta bay take over hopi cos. Loke nos por haci ta drecha nos bida y nos pais di tal manera ora tecnologia yega nos por vang e op y nos tur por biba bon ainda. Sí, den cuadro di loke nos a papia, to go faster you must slow down. Sí, bo tin di para ketu pa bo no tin no di ranca sali, anto bo tin di bolbe bay base cada bia. Para ketu, pensa e cos bon, planea bon, wak si ta esey bo ke haci. Esei bo ke sigui hasi pa un periodo mas largu? Tuma kuantu tempu e proyekto ta ta bai tin mester dje sakrifisio pa e ta den merkado anto nan bai p'e. The Anto best klaro, way. ma si tur hende mester sa tambe ku nan tin ku nan tin ku adaptá nan mes. Mi no por keda bringa over loke ta bini. Pasobra mi mester kòrda ora ku telefon mobil a bini, ami ta bisa ya mi mester ichi ora mi yega mi tei, ora ku mi bai mi tei, ma promé ku mi bai, etcetera. Pero awor ku mi por biba sin dje, anto no ni sikiera pasobra mi ta keda bring'é, mi no a mira pakiko ainda e tempu ei mi ta tin mester di dje. Ku ta 30 aña pasá, pero awor aki 30 aña despues, mi 30, 25 aña pasá. Awor aki mi no ta biba sin dje, e ta hasi tur kos, e ta mi kamera, e ta graba, e e kuné mi ta traha, etcetera. Pues ora ku nos no por mira e futuro te ora ku mira nos ta bai bek keda pegá den pasado. Sí, nos tambe ta riba un plataforma ku niun hende no pensa pasobra tin hopi tipo di plataforma, pero esaki ta un plataforma ku ta ku a permití ku kreatividat ku Javier ku mi ta usa ku nos por drei habri un página riba internet, nos por buska un kos segun ke otro persona ta papia, nos por komprobá loke e hende ta bisa, nos por bai na quotenan The best way to predict the future is to create it, esei ta Peter Drucker. Nos por bai na potretnan, kiko a pasa nos ku steunen op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan, pero unda e elkander bij te staan, kiko a pasa ku nos a keda pegá einan? I kon nos ta marka ku konfiansa i humildat, sabiendo ku nos hendenan muribundo, pero tòg sabiendo ku nos ta kreador di Dios, kon nos por traha e marchanan nesesario ku nos por mira 2030 ku si nos ta na bida ta den direkshon nos ta mira. Anto e kaminda por ta parse difísil, pero bo mester sa si te na unda bo ke bai riba e kaminda ei pa un resultá ku bo no a kalkulá e kasonan bon. Anto sin ku bo a yega bo destino ta bo pará riba un kaminda asina ki nana ku tambe ta un poko desesperante. Wèl, tin kos mas ku bo ke. Laga mi mustra e video di Heritage Week. Konta mi dje e kon habitantenan di Kòrsou tin di wak ku orguyo loke nos ta produsí. Klaro. Heritage View ta un ya un medio nobo pa turismo, ya. Den e sistema ku nos ta awor aki a duna nos un bon chèns pa dun'el un èkstra empuhe. Hopi hende ta bini, nan ta bishita Kòrsou, anto nan ta bishit'é for di e foldernan ku nan a mira, propagandanan ku nan a mira, pero nos ke pa nan mira el for di wowo dje hendenan ku ta biba aki. Kiko ta nos tradishon, dikon esaki ta nos tradishon, kon nos ta hasiele, kon nos ta biba koto komo famia, kon nos bario ta wòrdu konstruí, kon nos ta biba ku nos bisiñanan, kiko nos ta hasi den un happy hour, ki tipo di kuminda nos ta kome, i no esun ku nos a glorifiká, hasi bunita, hasi un propaganda kuné, sino esun ku ta parti di tur dia aki na Kòrsou. Pues Habitan's View ta duna e persona un chèns, asta si e no t'ei na Kòrsou, pa mira Kòrsou for di e wowo di e persona ku ta biba aki nana. Kon nan. Awor ki bo ta mira ku hopi hende a kuminsá drecha nan barionan, eh? Dor ku nos tur t'ei, anto eseinan ta kosnan importante. Hey guys, welcome to Curaçao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta. Pinta mi pais pa mi por conoce y siña aprecié. Pintor cu tur bo forsa, pint'e tur na color. Pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku pan di seda, pintor ku bista avanzá. Henley a chance here at an immaculate inning. He gets it! Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. First pitch swinging, and there it goes. Oh! Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenchi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Seta Seth Wright, nos amigo Sí, Seth Wright. pues. Sí, contami, Kiko, nos por anima nos hendenan den e e posibilidad pa cu nan no por bay pi- eh, pa cursan. Kiko si nan por haci via di Made in Curaçao e dia aki? Bon, claro. Made in Curaçao nos ta ofrece bosnan diferente video caminda bosnan por sera conoci ke persona cu ta trae producto local. Un dje kosnan importante ta ta sa ken ta traha bo produkto, pakiko ta traha hele, kon e ta traha hele, etc. Huntu ku esei bo ta haña un directory, ta manera un telefonboek digital, e nana bo por haña hende su Facebook page, su number di telefon, si di mes bo ke drenta den kontakto kuné. Huntu ku esei atrobe nos tin e showcase, ta manera un etalage, pero esaki ta e digital, ku diferente portret den dje, ku ta splika kiko ta hasi. Tur tur esei bo ta haña naturalmente riba nos plataforma iammadein.com. Anto persona ku ke kumpra online mesora nos tin e webshopnan. Klik i kumpra, e produkto ta yega serka bo. Bo mester bai yun kaminda, e hendenan ta trae produkto, nan ta bisa bo kiko tin, kiko lo tin, kis e preis ta. Bo ta yega paga ku bo credit card òf asta bo por hasi transferensia via banko. Asta esei nos ta sòru pa tin personanan ku no tin e credit card. Bo por hasi transferensha via banko, e produkto wòrdu deliver òf abo ta pasa pick it up. Anto di mes kada luna pa luna pasa nos ta saka nos revista digital ku bo blader i lesa hopi kos den dje. Enton nos tin comics pa mucha, komikitas pa mucha, pasobra nos ke bai mucha nan fe awor aki tin apresio pa e mundu nobo ku nos ta kreando, e mundu ku minda nos ta duna balor na otro, balor na loke nos ta krea, loke nos ta ofresé. Mi ke felisitá Made in Curaçao, pasobra awor aki ta di sinku aña konsekutivo ku Made in Curaçao ta parti di Global Entrepreneurship Week aki na Kòrsou. Natural, esei ta un manera pa selebrá dikon pasobra ta hopi organisashon ta kolaborá ku otro asina tantu anto hasiel e bon. Nos sa ku Made in Curaçao ta unu di e organisashonnan ku ta buta hopi énfasis riba produktonan lokal, produktornan lokal i tambe esnan ku ta duna servisio aki na Kòrsou. Dus nos ke kurashá nan pa sigui hasi e bon trabou ku nan ta hasi. Durante e aña aki pa motibu di tur e retonan ku tabatin nan a disidí di hasi nan expo virtualmente. Meskos ku yen organisashon nan ta wak bo a misa kon nan lo por hasi nan esfuersonan otro. E aña aki Made in Curaçao tambe a disidí ku nan lo tin un virtual expo di Kòrsou. Pero no un virtual expo gewoon. Nan a disidí ku lo bira unu duradero, sustainable manera nan ta bisa na ingles. I esei ta un reto hopi mas grandi ku bo ta hasi un expo sin tene kuenta ku e parti duradero, e parti duradero di e produkshon, pero tambe e parti duradero di kosnan ku nos ta usa, reuse, i eseinan. Dus mi ke felisitá nan ku nan a tuma e desishon aki pa hasi esaki aki na Kòrsou. Na otro banda, nan a bai un stap mas leu. Nan a bai un stap mas leu dor di indiká ku e expo aki tambe ta konta pa Hulanda, kaminda nan ke alkansá òf reach e grupo di antiano i tur otro hendenan ku ta biba na Europa tambe. Esei ta un stap hopi mas leu ku hasié solamente local. I ban bisa nan lo ke pone énfasis riba e parti di export. Anto esei ta un reto atrobe ku tin hopi challenge riba kaminda. Pero mi sa ku Made in Curaçao t'ei pa keda i nos ke bisa nan nos t'ei pa yuda kaminda nos por. I nos komo Global Entrepreneurship Week i tambe Fundashon Negoshi Pikiña nos ta sostené tur inisiativanan manera esaki. I mi ke felisitá nan un bia mas ku nan expo i bisa laga nos ban sigui traha huntu asina na benefisio di tur entrepreneurs tantu lokal pero esnan tambe ku ke yuda esnan lokal i eksportá. P'esei mi ke felisitá un bia mas Made in Curaçao. Pabien Sharella, tur kos bon. Sí, anto nos sabi ku bo a sigui traha pasobra despues di esei tur un kantidat di material bo a pone riba bo bo página web i tambe via di bo Facebook di manera ku hendenan por wak e kos akinan. Ke desir di kontentu di ku nos ta tin bo nèt tras di Miguel tambe pasobra e mentenan ku ta mira futuro pasobra bèrdat ta ku nos tin di kòrda ku fo'i nos tin Yu, yu ta saka nietu i ya nos ta mirando e famianan einan, e yunan di mi nietunan ora nan drenta enlasenan matrimonial, lanta famianan i nan famianan ku ta sigui, anto ta nos deber pa por pensa kon nos ta kuida patrimonio nashonal, kultural, históriko di tal manera ku nos por entregá nan no solamente e pais ku nos haña, sino nos por entregá nan tambe modelonan kaminda nan lo ta bai ta mas eksitoso ku nos, pasobra ta un modelo di éksito kaminda nos a krea konfiansa di e diferente servisionan ku nos por brinda akinan, pero tambe na mundu. Claro, ta precisamente loke nos ta pensa, caminda nos bisa awor think global, buy local, act local. Pues nos no ta perde bista loke ta pasando eyfona, pero esun cu nos ta yuda crea ta nos mes pais y di tal manera contribui na un planeta cu ta mas sostenibel y duradero. No, ripitié pa mi, bia mas. Un a tende Prome Minister us'el, pero ripitié pa mi. Sí, claro. Esaki ta nos slogan for di nuebe aña pasá, ku nos a kuminsá saka nos promé kosnan, promé ku nos a lansa e website mes, ocho aña pasá, tabata Think global, buy local, act local. Sí, anto nos sabi tambe ku e efekto di di kopia, e efekto di kopia, bo ta lanta un negoshi di traha pan, tur hende ke traha pan, bo ta lanta un truck, tur hende ke pone truck, bo ta lanta un restaurant, tur hende ke pone restaurant. I asina nana, bo ta lanta un kos ku yama Made in Curaçao, anto nan ta kopi'é yam'é Curaçao Made. Pero nos sabi ku esei ta Curaçao Made, meskos ku tin oloshinan ku ku eigenlijk lei mester protegé pasobra si bo trese oloshinan òf produktonan kaminda di Nike, di kualke un dje kompanianan grandinan, pero ta kopiá traha na China, e nunka ta meskos ku e original pasobra despues di tempu ta kai kibra. Anto wak, aki nan na mes nos tin e lei ku ta protehá ku nos no tin mag di importá e produktonan ku ta kopiá. Pero tanten ku aki na Kòrsou si nos ta laga hendenan, anto kompanianan di gobièrnu kopia kosnan ku ta kosnan ku e hende individual a hasi riba su mes, un kompania privá ku mes a purba traha ku mesun kompania atrobe. Pues nos tin ku drecha nos pais, nos tin ku drecha nos mentalidat i nos tin ku siña rekonosé otro i gun kada persona e kos ku nan ta bon den dje. I traha huntu, i traha huntu pasobra mi a bai laga ofisina di turismo, a mi a kòrda riba un. komparashon ku mi a tende i mi ta mir'é den bo kas un bia mas, ta tin un diskushon entre e fèn ku e koriente. Pasobra e fèn ta bisa e koriente ta ami ta manda e bientu. Anto e koriente ta bis'é, Ta mi ta na bo e koriente pa bo manda e bientu. Den tur esei, den e pelea ka sigui enanan ta ken ta manda e bientu, e steker, e koriente a saka e waya for dje steker. Awor bèrdat ta ku e fèn a keda manda bientu, pero bo mes sa kon, tiki tiki el a keda manda ménos bientu te ora el a para. Anto, normalmente ora bo kopia un kos kaminda e kurason Di esun ka producié no t'ei na caminda nunca le por duna mesun resultado, mi ta bisa bo ke lo no duna resultado, ku si bo a join e forsanan huntu, anto usa e formula enanan den un win-win pa abo, nan i Kòrsou. Ke desi, Precisamente. hopi felisidat ku bo proyektonan dje aña akinan i nos ta spera nos traha un afsprak pa nos ban papia riba energia alternativo pasobra podise hopi hende no komprondé mi kiko mi ke men. Ami na e data akinan mi ta e kibra e monopolio di Aqualectra. Ke mi ke men? Bèrdat ta ku lei ta protegé e monopolio ei. Bèrdat ta ku ta e modelo mas sabí pa Kòrsou. Pero nunka mas Aqualectra no ta dami un blackout asina inana. Paso sea mi tin bela, sea mi tin bateria, sea mi tin sistemanan solar, maske ta pasende dos tres kos den mi kas, inkluso mi telefòn, mi internet, mi airco ku mi computer ku mi mester pa mi traha. Ta nifiká esei mi ke men bira independiente den di Aqualectra. Ya mi no ta pensa den pone mi sistema pa bende nada ku Aqualectra, so mi ta negoshante. Mi ta pensando si ku mi sistema ta permití mi ora mi ke baha mi cost of doing business na Kòrsou, pasobra e ta na mi gratis di Tata den shelu ku ta na mi solo. Mi ta kontento komo papia ku Dòkter Steven Martina ku a bisa mi ku na mart 2018 a pasa e lei pa permití un fórmula mihó pa e yu di tera por bai na energia solar, solamente ainda falta e insentivonan adishonal pa nos por importá esakinan sin sin kostonan di ABB ku ta bai bini di manera ku e yu di Kòrsou lo por tin e ventaha pa por hasi e invershonnan nesesario pa por disfrutá awendia mas ku nunka ke kalor akinan di mas oranan di aire akondisioná. Sí, claro, Tico. Hopi conocimento tin na Kòrsou i inderdaad nos mester hende na manera Tico, caminda cu ta trece cosnan dilanti, nos no ta mará na niun hende, nos no tin niun hende di paga bek, sino nos tin un pais pa nos zòru p'e en bes di ta Kòrsou. Sí, anto nos a keda, mi ke sa bisa mi tin bia no, bo ta kibra e stoel ku bo tin di sinta riba dje, mi ke si pero mi kibr'é no, nan ta zag mi pia di stoel, e ventaha ta mi no tin stoel pero mi tin kuater pia mas. Ante pia mi ta us'é pa sigui komuniká, edifiká, kompartí modelonan di informashon ku ta permití esun ku ke saka bentaha for di dje, saka bentaha for di dje pa e ta eksitoso den su bida. Danki. Abo ku a skucha tambe danki. Danki na Sharella Riedel di Made in Curaçao. Nos a, ami, e kantika den e tempu akinan di, esaki. Tercer país de la competencia, Holanda, título de la canción Julie. Este tema obtuvo el primer lugar el año 1972 y con él se dio a conocer en Chile su autor e intérprete Julio Bernardo Hewson. Figura que se radicó en nuestro país por algún tiempo, incluso volvió al show y a la competencia internacional. Los arreglos y la dirección orquestal pertenecen al maestro Horacio Saavedra. Saludamos a Julie en la voz de un hombre de mucho prestigio en su país, la bella isla de Curazao de las Antillas Holandesas. George Willems. Julie, oh Julie, life's not the same anymore. There's not a thing. that's worth living for. Now that you've gone away, Julie, Julie, why couldn't you have stayed? I remember the days that we spent together. Happiness knowing no bounds. And every time we had pledged it would last forever. From this cloud, there was just no way down. But it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to cheer me and no one to say Julie will surely come back someday. Surely come back someday. Julie, darling Julie, how come you're not thinking of me? And how come you don't care to recall how it was? How we swore that it always would be. Julie, Julie, why don't you come back to me? I remember the days that we spent together. Happiness knowing no bounds. And every time we had pledged it would last forever. From this cloud, there was just no way down. But it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to cheer me and no one to say Julie will surely come back someday. Yes, it seems that it all had to end. And I'm left here alone.